tere, ma olen Andres Taru ja täna õpime Icepicki. Et siis enne Icepicki tegemist peaks olema selge tablupeeg ja kindlasti ka manual. Ja Icepicki tegemiseks vali endale muidugi mõnus obstaakel, kus sa tunned ennast aga mõnusalt rahulikult. Et siis Icepicki alustad niimoodi, et proovid ennast visata sinna tagapeegile ja jalgadega tasakaalu hoida. Et siis alguses julgustuseks proovid Ice'ist tablepeegi maanduda, et oma julgust koguda. Ja pärast samm haaval lihtsalt proovid võimalik ka tagapeegi peal püsida. Ja key selles, siis võti on selles, et jalad. Hoid jalgadega võimalik palju tasakaalu ja ei lase ennast ega liiga palju taha ega liiga palju ette. See, et proovi ennast võimalikult otse hoida ja ära kalluta vasakule ega paremale. Ja that's it. Et see OR-assiga võiks keerulisem teema, et proovid üle reili hüpata ja samal ajal sihtida oma tagumist peegi reili vastu. Aga muud see nagu ei olegi. Nüüd viskan ise paar kombot ja ootan teie Icepicki. Jou. Et siis alati enne grandimist pange reilile või leedsile või mida iganes te grandite vaha ehk siis väksi, et see võimalikult libe oleks, sest muidu võib niimoodi juhtuda, eriti Ice'iga, et kui te grandite ja mingil hetkel hakkab ära vajuma ja siis reil lõpeb ja teil reisiratas või mida iganes te ise vajutada üle, siis võib lõpetada faceplantiga või millegi iganes veel. Ma ei viitsi teha enam.